Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Mga oras tayo kakabsat, alas 5:51 iti agsapa. Anyang ngarat na yung baghagsa pagkakabsat iti Biyernes. Tama ba? Biyernes at tagakabsat sa nga pulo katalo iti mabilang iti bulan. Iti Enero. Manulang aldaw na gudwa tayo man kasla kaririing tayo palang gapo takalkalpas ti Christmas. Barutawan ngam niya gudwa tayo manan kakabsat iti bulan iti Enero. Madaydayaw iti apo kat adalatang nga nalamag iti paraangan tayo ti aglawlaw tayo unoy unag ti pagtaengan tayo nalamag kang runana dito unag ti istasyon kakabsat nalamag manen well agyaman tayo iti dating aldaw kakabsat ti panakariing tayo kang runaan na kada kami iti dating agundaw kas may nga pamilya kat naisingsingayan gaputa kasangay natin ayatat nga panganay taduwa dalaing may kakaiso na nga babae. Well, agyaman kami iti apo iti dating aldaw ko nagnarod nabinbindisyonan naparparaburan kami gaputa kasangay na may ka 20 kat nga tawon iti kasangay iti ayatek nga anak ni Rohama kat alabasan na dahito yung mga ganta iti may isang kanta nga inaramid ko kayong kuwana. Well, good morning kada kayo aming kakabsat. Ito iti manin ti anak kayong kinkabsat iti apo nga mangiwaragawag, mangipaay, iti sasao, iti apo kat hangkay kung mga pumanpanaw, hanyo iyak akar da ita radyo yu ay kakabsat. Agtutungtung tayo, sasarita tayo man iti sa ti apo nga mabalin nga masakduyo iti dating aldaw. Nagsapanap nun iti namnaman dating programa tayo kakabsat, Lawrence Salazar. Sa pagsilang mo sa mundong ito, di maikala kagalakan sa puso ko. Ibang nadarama nang kita'y nakita. Masasalamat sa Diyos una kong salita. Noong ika'y nasa sinapupunan pa lang, hangad ko'y masilayan ka man lang. At ngayon, nandito ka na sa kanlungan ko. O anong sarap, pangarap ko'y natamo. Ruhama, tunay ka ng pagpapala, ligaya ka sa tuwing lungkot ang madarama. Kasiyan ka namin ng iyong ina at pagpapala ka mula sa ating Ama. Sa pagsilang mo sa mundong ito, di maikala kagalakan sa puso ko. Ibang nadarama lang kita'y nakita. Masasalamat sa Diyos una kong salita. Noong ika'y nasa sinapupunan pa lang, hangad ko'y masilayan ka man lang. At ngayon, nandito ka na sa kanlungan ko.
o anong sarap pangarap ko natamo. Ruhama, tunay ka ng pagpapala, ligaya ka sa tuwing lungkot ang madarama. Kasiyahan ka namin ng iyong ina at pagpapala ka mula sa ating Ama. Ruhama, tunay ka ng pagpapala, ligaya ka sa tuwing lungkot ang madarama. Kasiyahan ka namin ng iyong ina at pagpapala ka mula sa ating Ama. Amen. Ayan, kasiyahan at pagpapala ka sa ating pamilya. Sa aming Ama. Well, happy birthday ni kini Ama. Ayan. Salukuyan po siyang nandun sa nagre-review. Jay Cagayan. Iti panagadal na. Well, emosyonal. Nabiro ka na ni nanay na. Nga tagaluto na. Well, agyaman tayo iti apo. Iti dayta nga kanta kabsat. Ijay Matthew Kapitulo 15, versikulo 21, ginggana iti 28. Matthew chapter 15, 21 to 28. Kuna na. Pimanaw na Jesus iti dayta lugar, kat napan iti asidig iti Tiro, ken Sidon. Napan ken kuana iti maysa babae at taga-Kanaan, ken agnaed iti dayta adiso, ket kinuna na apo anak ni David, kasyan nakadi. Linuganan iti demonyo iti anak ko babae, ket marigatan unay. Ngam sana sinungbatan ni Jesus, imasidigdag iti adalan na, ket kinunada, patgamon iti dawat diket ikkis nga ikkis, sumursurot kada tayo. Kinuna ni Jesus na ibaunak laeng kadagiti nayaw-awan at tao ti Israel. Ngam na pa nagparintumang iti babae iti sango, ni Jesus sana kinuna tulungan nak kadi apo. Sana rumba nga laen iti kanan dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso kinuna ni Jesus. Agpaisot ako ng apo insungbat ti babae. Ngam uray dagiti aso kanenda kadagiti murkat amaragmag iti sirok iti lamisaan iti apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus ken kuana babae dakkel iti pammatim. Maited ken ka iti dawat mo, ket iti daytamot lang nga oras, imimbag iti anak na. Madaydayaw iti apo kalagitoy nga sa saunang nga intay binasa manen iti dayting aldaw ket sinanama ang kakabsat, kas adalan tayo manen iti maminsan. Amok nga, manong nga gundawain nga pinagadalan tayo daytoy nga libro kakabsat iti Matthew nga adda nga kanayon iti madadal tayo intun adalan tayo ket kastamot ko makada tayo kabsat kada kayo kakabsat nga adda dito live streaming adda kadagiti sibsiba iti radyo da kabsat ket babaen ko madagiti nga sasauna adda iti masakdo tayo nga mabalin tayo kakabsat nga usaran manen iti daytoy nga aldaw amo nga adu digiti sumangsango iti pakadagsenan iti daytoy nga gundaway lalalo iti daytoy sumarunong nga bulan kaya pinagririgat kunada linmant kunada iti kalpasan iti Christmas mo ka mabalin adda kada kayo kabsat iti sumangsango tinadagsen iti problema maipapan iti pamilya adamot dagiti madagdagsenan iti na pinansyalan kang runaan na kakabsat adamot dagiti naganak nga agparikot iti na dumaduma nga parikot yu uneg ti pagtaenganda managdagsenan da. Kaya mabaling nga adamot kada kwada iti madagdagsanan iti na espiritual nga kasasaad. Kat adamot kang runaan na daytoy kakabsat adu ti mapataon nga sakit iso nga adda dagiti madandanagan gapu ti adda nga sakit da kinsa anda nga amunoan niya iti masakbayan da. Kaya adamot dagiti anak nga mangpanpanunot. Kaya iti kasasaad iti naganak da. When vice versa naganak kadagiti anak da. Mabaling kakabsat nga pagtutungtungan tayo amin, busbusak amin daytoy nga gundaway kadat
ang amang binsa-binsar kadagiti dadagsen nga adda kada tayo ngem hang umanay amok hang umanay ka nga kabsat gaputan na duma-duma tayo iti parikot nga mabalin nga adda kada tayo ita ngem saan nga maibos dagiti nga parikot ka kabsat addan ko na nagarod naka-build inen iti dadagsen kada tayo iti problema kada tayo nga magyaman tayo dati Dios. Ya, mabaling nga kasapulam iti mangtulong ken kay iti dayting aldaw tapno ti kasta maliwliwa ka masungbatan dagita nga kararag mo di bagak ken kakabsat adda iti solusyon dita kasapulam ni Apo tayo nga Jesus. Kabsat kasapulam iti Dios nga agtrabaho dita biag mo. Ya mabalin nga uray saan nga amin nga dadagsen mo uray lang uray ko madadje dadya maysa nga kadagsnan dadya burden mo iti masungbatan iti dayting aldaw day tati tarigagay ko ken kararag ko ayatin nga dumdumngeg uray pa kadagiti adda diti live streaming iti dayting nga gundaway. Mabaling nga uray saan nga amin nga bantay nga inkasangsangon ora aji lang kangatuan. Kangatuan iti masungbatan iti dayting aldaw. Dayta tayo adalan iti dayting nga bigat kakabsat. Ket no kitain tayo binasa tayo at dati may isa nga ina nga napan kin Jesus gapu iti nadagsen nga parikot na. At iti kasapulan na iti panagbiag. Napan kin Jesus kasaan na nga dinawat iti buong nga tinapay no dikit ti dimawat laeng iti maragmeg kuno na di binasa tayo ya. Ket ammo tayo kakabsat nga dayting nga babae nga nasayaten nga adda iti maragmeg kuno nang awan pulos, di ba? Dula dumagami ko nagkararag tayo met totally yang kararag tayo amen mo di ko tayo di tayo mo di process ti Apo. Kuna na uri maragmag uri di basit kuna ganun uri di kadakkelan wenno kangatuan nga bantay nga sangsangon tayo lang ti mekat dakkel nga banag dadyain kakabsat. Well kas adalan tayo iti dayting nga pasit iti Biblia sapay la ko mata mapabilig ka dayta ti tarigagay ko iti dayting aldaw kakabsat mapabilig tayo babaen kadagiti sasao ti Apo. Ket kuna karod masakdu tayo. Anyaman dagiti panunutem ken kasapulam ita igem iti Dios iti sungbat kakabsat. Anyaman di tarigagayam, anyaman di dadagsen mo, anyaman di panunutem nga mangburburibur ken kay iti daytoy nga gundaway, igem iti Dios iti sungbat kakabsat. Well kas adalin tayo. Iti dayta nga kabibiyag dayta nga babae nga nga intay binasa kakabsat. Di verse 22 kunana napan ken kuana iti maysa babae at aga Kanaan ken na agnaed iti dayta adiso ket kinuna na Apo anak ni David kaasyan nakadi linuganan iti demonyo iti anak ko a babae ket marigatan unay immasideg dayting nga babae kini Apo nga Jesus agsipot iti kasasaad ti anak na nga linuganan iti demonyo ket pirmi nga naparparigat. Ket gapo iti ase ken ladingit dayting nga ina kasapulan na ni Jesus. Gapo iti kasasaad mo iti dayting nga gundaway kasapulan ni Jesus kabsat. Dahito yung ina sinurot na ni Jesus ken dagiti adalan na agpukpukaw ken agsangsangit apay agsipud ti asin na iti kasasaad iti anak na ket napingit dayto nga ina nga mabalin ng maala iti sungbat iti kasapulan iti anak na. No kitahan tayo iti Marcos kakabsat kapitulo 7 versikulo 27 7:25. Dayto nga ina nanggagannan maipapan ken Jesus, nadamag nan maipapan ken Jesus. Mabaling nga nangagna ni Jesus nga nangagas kadagiti na dumada nga sakit nang liwliwa isuna no kasat no nga dagiti bulag nakakita ken dagiti tulang nga nakangeg no kasat no nga insalakan dagiti linughanan iti demonyo isu nga siguro daytoy met nga ina talaga nagtarigagay nagdesire nga makita na ni Apo Dios ket dumawat met iti tulong ken kuana. Ket mabaling nga daytoy nga ina kinunana no nabalinan ni Jesus nga inagasan dagiti nga lalaki amok nga kabailan namet nga wayawayaan iti anak ko. Manipod iti ima iti demonyo. Daytoy nga ina immasideg kini Jesus agsipud tanadaan iti pamati ken namnama iti puso na. Kasapulan na iti maysa nga banag nga saan nga maipaay ti siya asinuman iti aglawlaw na kakabsat. Agsapsapol iti sungbat nga saan nga mabaling ipaay iti relihiyon nga daken kuan ang hanga mabaling ipaay iti gagayem iti pamilya kakabsat ket uray iti inana. Kada nga maipaay para iti anak na. Imay ken kuana iti panakaupay ket nakita na nga ni Jesus laeng iti makatulong ken kuana. Napadasan nyo ka din iti dikas nga kasasaad ayat nga kakabsat. Napadasam ka din nga iti mabalin lang amang tulong ken ka ket ni Apo tayong Hesukristo. Iti naglabas nga kasasaad mi kakabsat. Pudno kakabsat nga napadasan tayo di kastoy. Ado dagiti maawat mo nga blessing, encouragement, material nga banag ngem na isingsingayan kakabsat nga
nga pasamak nga iti mabalin lang nga makatulong ken ka ket ni Apo tayo nga Kristo. Numampay adda ti pamatik iti kakabsat. Aya, nadoble iti pamatik paiga po iti daytang kasasaad nga impakita na nga ti Dios ket pudpudno kakabsat. Pudpudno. Ibaga kada kayo nga iti Dios iti pagserserbian day kakabsat. Impakita na iti daytoy nga babae uri siya impakita na nga isuna ket pudpudno nga Dios nga pagserserbian nga hangamang baybay a kakabsat. Well, mano kada tayo iti kastoy nga adda kasasaad na kakabsat. Mabalin nga adaan ka iti anak nga kasla saan mo nga kaya nga maiwanan. Mabalin mo't nga kasla sumuko kan iti panagbiag mo. Gapo iti naduma mga problema nga kasapulan tayo. Mabalin nga inaramid mo amin nga pamuspusan. Ngem kasla madimot nga agbaliw iti kasasaad ket saan mo nga munoan nga teramidem. Amo ka kadag iti nga gundaway kakabsat adumanin iti ma-depress. Ang kung ikarkararag kakabsat gapo iti agdama nga kasasaad tayo. Hala nga siya kasasaad tayo. Kaya uri pa'y dagiti magatkatang katalaya ka naging mato amin. Kaya ket mabaling nga affected tayo kadagitang banbanag. Mabaling nga iti kasapulam ita ket panakisalakan wenno pambakawan wenno pannakariing. Anyaman iti kasasaad mo kakabsat masursurom ko iti kasla iti inaramid daytoy nga ina. Ya nga itid mo dayta nga kasapulam kini Jesus. Itid tayo dagiti nga dadagsen tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. Anyaman ti kasasaad mo ita. Adda iti sungbat ken Jesus kakabsat. Mabalin na nga ikaten dagita nga bantay gabakbaklayem kakabsat. Mabalin na ka nga wayawayaan. Mabalin naman nga ipaay ti kasapulam pakawanem dagiti basbasol mo. Sagiden dagiti ayatem iti panagbiag. Anyaman dayta kabsat nga mabalinan nga ngagdama kasasaad mo nga mangriribok ken ka mangburburibor ken ka kabaelan amin iti Dios. Kung nagkaroon ti maysa nga post ko kabsat, haan na nga i-offer, haan na nga ipaay ti Apo daytanuhan na nga kabaelan nga sabten. Kaya nga masapol nga ited mo amin iti daytoy nga gundaway ken kuana. Kuna na umasdig ka ken kuana saan nga masapol nga sika iti mga awit anyan kakabsat nga nagpintas nga challenge kada tayo. Kaya umwasadig ka kanyak hanga dapat nga sikat yung mga awit kadagitang nga dadagsan idatag mo kanyak ay ayating ka anak ko. Anyan nga word, sweet word nga nagapo iti Apo. Absat iti Matthew 11:28. Umay kayo kanyak da kay amin nga madagdag sinan ket paginanaan ka. Kaya paginanaan ka ito. Isaiah 53:55 3 ko na ipangagdak ita dakay at tao ket umay kayo kanyak umay kayo ket maaddan kayo iti biag makitinulagak kada kayo iti agnanayon at tulag ket itud kunto kada kayo dagiti bendisyon nga enkarik kini David madaydayaw iti Apo hala nga iti bendisyon ni David agraman tayo ijay kakabsat. Nya pa iti makita tayo daytoy nga inaimas din kini Jesus ket idi nga saan na nga nagunod ti kayat na kini Jesus saan kakabsat nga pimanaw nga pulos. Iti verse 23 hinggan iti 27 makita tayo iti lapad tapno magunod daytoy nga ina iti kasapulan na ken maawat na ti anak na iti panakawaywaya masapol nga mapagbalagyan na iti adu nga lapad. Anya dagiti nga lapad kakabsat. Lapad gapo iti nagapuan nga puli daytoy nga babae naggapo iti nailunod nga puli. Lapad gapo iti relihiyon na. Idi nga imasadig ken Jesus ket impukaw na Apo anak ni David kaasyan nakade. May nga hintil nga ina nga dumawdawat ti kaasi iti mangisalakan dagiti Hudyo. May isang isuna nga hintil ket impaayan isuna ni Jesus iti maikari a sungbat. Kuna na di verse 23, ngem saan a sinungbatan ni Jesus? Masapol nga papagbalagyan na iti upay. Iti verse 23, naging gana iti 26, makita tayo nga imasading ni Jesus ken kuana. Mabaling ka nasaktan daytoy nga inaka dagiti sa una Jesus. Sikaman kakabsat, di kakaisuna nga namnama iti among iso makatulong ken ka ket mangupay ken ka. Gamno kedahan tayo kabsat, padas amin dayjay. Mabalimot nga kasla napigis iti puso na agsipod ta saan isuna nga impangag na Jesus. Idi nga kinuna na Jesus na ibaunak laeng kadagiti nayaw awan at tao ti Israel. Idi nga impapilit latta daytoy nga babae kinuna naman ni Jesus. Saan arumba nga laeng iti kanang dagiti ubeng iti sa ipurwak kadagiti aso. Naupay. Isuna kadagiti adalan ni Jesus. Uray mo't kadi ni Jesus. Upayan na mo't laeng kadi. Kaya,
Dagi sinamnamaan ko na garod. Hala nga maminsan maminduwa, mamintaludan sa nga naupay daytoy. Ngam inya ti inaramid daytoy nga babae. Haan nga naupay kakabsat. Mabalin nga adu dagiti sang sangom nga lapot iti daytoy nga kanito. Mabalin napukaw nga uno napukaw ka ket ammom nga ni Jesus iti kasapulam. Ngem kasla mariknam nga awan iti kalentegam nga umasadig ken kuana. Ngem ammom nga naggapu ka iti nailunod nga puli natakwatam nga saan ka nga matulungan iti relihiyon mo. Aya, napadasam iti naupay kadagiti namati ti aglawlaw mo, kadagiti ko-Christian mo. Aya, napadasam nga in marites da ka, napadasam nga ano ni-reject da ka. Ngem kaya't mulat nga makita nga mabalbaliwan iti biyag mo. Ibagak keng kayta kabsat, mabalin mulat tayo yung masidig kin Jesus. Kahit nung inaramid mo, saan na ka nga upayan? Kung na di Juan, Kapitulo 6, verse 37, kahit ti umay kanyak, jak to pagtalawan. Mabalin nga damat digit agdagding agdingdingeg nga kanayon nga agkarkararag kadagiti ka sa saadyo. Kanayon kang agsangit ken kuana kas dawatem iti panakibiyang na iti biyag mo iti Apo. Aya adu dagiti mabalin nga inaldaw-aldaw inoras-oras nga ikarkararag mo iti panaglaing na iti miyembro iti pamilyam ayatek nga kabsat. Adu iti kasta, adu iti madamdamag tayo. Di na mo't lasong batan ini Apo Diyosen. Tando dumamakarik na at mo ti kasta kakabsat. Sa totoo lang. Aya, yung kasla awan song bat na. Kasla kayat mo iti maupay. Kayat tayon kakabsat. Kayat tayon iti agpauyok ini Apo Diyos. Well, kahit ka man nga pabilgan iti dating aldaw kabsat. Saan nga gaputan na ulimag iti Diyos. Kaya't namutan nga sa uwan. Nga saan na kang ikan ka no. May salaing dayta nga nga panangpadas iti pammatim nukas at nuka nga kumpet aya iti pammating adakeng kakabsat. Ya. Kabsat tapno ipakita na keng nga sa bali iti wagas iti Dios. Naduma dadya kaya tayo iti masurot. Ana mga sinungbatan iti Apo ngem no kitaan day kakabsat adda iti sarili nga wagas iti Apo. Anya dagiti lapad nga sangsangom iti dayta nga bigat. Agtuloy kang umasidig kin Jesus. Kiti apag umisunga tiyempo na kakabsat, maikat amin dagitang lapad madaydayaw iti Apo. Iti maudi di verse 28. Iti kasta kinunan ni Jesus keng kuana babae dakkel iti pammatim maitud keng ka iti dawat mo. Kat iti day tamot lang nga oras imimbag iti anak na. Aya, nasdao na Jesus iti kinadakkel iti pammati daytoy nga ina. Aya, pinadas ni Jesus iti pammati na babaen iti saan nga panang reject na kumbaga ket iti nasakit nga sa saong insawang na kenkwan hanggang hindi ho siya natinag. Kaya, inartawan na pa yung dagiti aming tao. Ay, ang tikinadakkel iti pamati na. Inignore na. Dagiti naibagbaga, dagiti disipulo, sumusurot kin ni Apo. Ore pa yung baga ni Apo Diyos nga nasakit nga sa o kenkwana. Kaya, ginungunaan ni Jesus iti pamati dahil iti nga inababaan, iti panangagas na iti anak na. Kunak garod kakabsat. Kaya adda amin iti wagas iti Apo. Numanpay haan nang instant nga inagasan da ita masaksakit nga membro iti pamilyam. Adda ti wagas iti Apo. Iti pag-iso nga tiyempo. Kaya mawayawayaan, maagasan. Adda lang iti kayat na nga mabaling nga i-check, i-correct kada tayo kakabsat. Mabaling nga kasla ka kada ito nga ina. Nagkararagkan ken imasadigkan iti Dios ngem kasla awan iti pagbalbaliwan dagiti nga dadagsen mo. Mabalin nga kasla maupay ka pa yan. Ayating nga kabsat adda iti namnama. Mabaling nga iti daytoy nga aldaw sungbatan na kan ni Jesus. Aya, mabaling nga iti daytoy nga aldaw ikaten na dagiti bantay nga awitem iti nga nabayag nga panawon. Aya, nabayag nga gundaway nga awitem iti daytoy nga gundaway iti panagikat na. Wen iti daytoy nga aldaw iti paen na ken ka iti tartarigagayam nga panakaisalakan, nga panang sungbat dagiti kararawat, nga panakawayawaya. Mabaling iti daytoy nga aldaw papigsaan na kan ni Jesus ket ibaga na ken ka. Siya iti makaammo ken ka. Saan ka nga madanagan? Babaling iti daytoy aldaw sukatan na. Dagita nga saksakitem iti tal na ken magunod mo ti tartarigagayam nga sungbat. Kabsat idatag mo manen. Dagita nga kasapulam ken Jesus ited mo ken kuana nga addaan iti pamati ket ipaimam amin ken kuana madaydayaw iti Apo. Kasat numan kadagsan dagita nga kasapulam awan iti imposible ken kuana. Mabalin na nga sungbatan dagita nga kararag mo dagita nga dadagsen mo ayatek nga kakabsat. Mabaling nga may salang nga murkat manipod iti lamisaan ni Jesus iti kasapulam iti daytoy nga bigat. Mabaling nga dagiti daduma kasapulan da iti dubuo nga tinapay. Saan ko nga ammo no ay iti kasapulam ita ket sa dino ti ayan mo kabsat ngem ammo nga iti Dios
Kabailan na nga sabtan dagiti nga kasapulam ko tulungan na ka iti anyaman iti kasapulam. Anyaman dagiti nga kasapulam umanay ura iti maregbeg nga naggapo kini Apo tayo manipod iti ima ni Apo tayo nga Jesucristo. Dawatek man nga agtamad tayo kapsat kag kararag tayo. Hallelujah. Madaydayaw ka Apo. Man nakabalin kin managayat nga Dios mi amami nga nainlangit na nagyaman kami Apo pudno launay nga nakakaskas daaw dagiti sasaom nga ingkam pinagtutungtungan pinagaydalan na pinagsasaritaan iti daytingal daw isumat iti mangmangted kada kami iti rigta tarigagay Apo nga agserbe anyan ka Apo nga nagimbag. Anyan nga nagsayat ka nga Diyos mi. Nga uray mo nagpasol kami, ado dagiti pagkurangan mi, nabali ng pailaing Apo, nga sungbatan dagiti kararag mi, wano kasapulan mi. Apo giyaman kami, itantanok da ka, awan iti word nga mabalin ni may mga express kan ka, no di kiti manipod ti kaunggan iti puso mi Apo Dios, agyaman kami Apo Dios, agyaman kami iti adu nga parabor mo, adu nga kinaimbag mo. Sikikita kiti agdama ka sa saad mi ti daytoy Apo, amum dagiti kasapulan mi ti daytoy nga kanito, kang runaan na dagiti kakabsat mi nga agdingdingig nga iti daytoy nga aldaw o Apo Dios. Dagiti kakabsat nga anyaman ka kasapulan da, si uuray da Apo, nga umawat kadagiti kadagiti sungbat kadagiti dadagsinda o Apo kas nagadalan mi Apo wen Apo iti daytoy nga gundaway among adu dagiti agkasapulan iti kararag iti daytoy nga gundaway kararag ko Apo Dios ni nanay nga nita o Lord God agdama i Dios nga adda di hospital ka po iti pneumonia ken heart attack o Apo Lord sikaman iti tumulong kada kwada graman o repay kini Mrs. nga Corazon Eugenio Ore pa kini Mrs. nga si Lahis Ramirez, Guillermo Ramirez Apo. Amom Apo Dios itagdama ka sa saad dagitoy nga naganak o Dios. Daw atek man iti panangarakop mo kadakwada anyaman dagiti kaririknada anyaman dagiti kayat da Apo Dios nga masungbatan nga tarigaga iti puso da Apo kinunam nga na kami baybayan ipaay munto dagiti nga tarigagay kadagiti tarigaga iti puspuso mi Apo. Ket sinanama kami Apo Dios nga dagitoy nga sungbat iti kararagda ket maipaay kadakwada Apo agyaman kami mod Apo tagtultuloy nga pang nangilap aw mo kadayta nga dadagsen nga kadakwada Apo itid mi amin Apo Dios ken ka iti pamati mi Apo numan pay dumteng Apo iti gundaway nga awi iyan underestimate na ka Apo Dios pakawanan na kami Apo ngem amok o Lord God amok o Dios nga iti daytoy nga gundaway o Lord God agtrabaho kan iti biag ditunggal maysa kada kami wen kastamag kadagiti kakabsat mi nga adu nga pakasuutan na iti panagbiag da Apo iti daytoy nga tiempo Apo sika iti prinsipe iti talna it din man Apo iti panagidalan kadagiti anyaman nga desisyon nga masapul nga aramidin mi Apo iti daytoy nga kanito mamati kami nga awan iti imposible ken ka o Apo it din mi iyawat mi iti biag mi ken ka Apo Dios iti daytoy aldaw ket kayat mi nga sika iti agpanuray Apo kararag ko iti tunggal maysa kada kami nga iti daytoy aldaw kadagiti agdumdumgig ditoy live streaming anyaman dagiti paglaslasatan da o Apo ore pay kadagiti desibsiba iti radyo da o Lord God anyaman nga dadagsen nga dakwada Apo Dios tulungam dagitoy Apo nga mangipaay iti sungbat o Lord God ore pay iti Diro hamay iti daytoy nga gundaway ken kay dumang agkasangay nga dumdumngeg iti daytoy Apo Dios no kasatnong nga inanadan ida iti manung nga tawundan o Lord God kastaman ti aramidem kang runaan na Apo nga aramidem kuma nga iti balay gida no apeng nga nasagrap da dagiti nga taw-tawunda sika iti sentro iti panagbiagda well Apo iti maminsan pay Apo iyuman ko amin ken ka dagiti nga kabsat mi Apo Dios ket awan Apo iti kabailan mi nga mga ramad dagita no di ket di sikalaang iti mabaling agramit iti isingsingayan kadagiti bibiyag da Apo Dios bendisyonan na kami nga pada-pada iti daytoy agbalang ipayan na kami iti talna ken ragsak Apo pagmaymaysan mi dagiti pamati mi nga mangted ti sungbati amin nga araraw mi madaydayaw ka Apo Dios itantanok da ka itinaga na Jesus amen thank you Lord thank you Jesus. Sa iyo
Alawin kakabsat, agyaman na kiti dating agundaway. Ti pa nakiadayawan tila sa titalo pulong minutos kita kahit kuman nga kablaawan. Da Mrs. Corazon Rivera Eugenio. Agraman kini Mrs. nga si Lahis Guillermo Ramirez, school head di Saguday Elementary School. Agyaman na ma'am, iti pa nagdingigyo iti dating nga programa. O repay ka na kita dito live streaming ni tatay ko. Haya, nga dani Buena Vista Esperanza, madama nga naka-tune in dita California, USA. Kini Ma'am Biron Rivera Pascual, good morning Sir Alex. O repay kini Sister nga Gracia Daliego, good morning kini Sister kong Shirley Salazar Blanco. Na imbang agsapa kini Sister nga Meryl Sumera, good morning Pastor, God bless. Christina Balawa, good morning pa Pastor, thank you Lord. Iti daytoy nga nising-sing ngayon nga agsapa. Blessed morning everyone. Kuna ni Sister nga Ingracia. Lenny Giab, good morning Pastor, praise the Lord, God bless po in your family. Sister Jo Pascual, Brother Froilan, good morning kada kay amin dita Bacnor. Kini Pastor Virgilin Pascual, good morning. Kini Sister nga Jinky Racal, good morning Pastor, happy birthday sa anak mo. Wala na Pastor, God bless po. Happy weekend everyone, praise God, hallelujah, amen. Okay, good morning Pastor and your family. Kuna ni Sister nga Ingracia, Sister Leia Caballero na imbang agsapa, Pastor Lawrence, kin iti pamilyam, God bless. Hello, hi Big San, kuna ni tatay tayo na daning Esperanza. Okay, good morning Brother Pastor, happy birthday to Hama, kuna ni sister ko Shirley Blanco. Susan Panday, good morning po Pastor, blessed birthday sa iyong dalaga Pastor ko na Sister Merinol Sumera. Good morning Pastor Lawrence, kastamet kini Pastora Joy ni Apo Dios, iti mang bendisyon kada kayo amin kastamet nga kablawak ni Rohama, iti nasingsingayan, iti kasangay na kuna ni Sister nga Merced nga Montemayor. Happy birthday Hama, kuna ni Sister Leia Elizabeth Bacal, kuna na blessed morning Pastor and everyone. Kini Pastor nga Jonathan Palagod, praise the Lord. Iti panakaagas tayatin nga asawa. O repay kini Sister nga Leonor Batara, good morning Pastor. Ma'am Shirley Dumon, good morning Pastor and everyone, God is good. Madamamod nga gwibuya tayatin tayo nga station manager Sir Ted Dolohan. O repay kini Sister nga Geraldine, kuna na good morning Pastor Lawrence and everyone. Okay, good morning po Ninong, God is good all the time, kuna ni Pastor Jonathan Palagod. Marivic Aliga, good morning Pastor Lawrence and family, God bless you, he is good and faithful. Jun Aquino, good morning Pastor. Kini Pastor Marcidita Magno, good morning Pastor and God bless your program this year 2023. Amen. Madaydayaw ti Apo kini Sister Elizabeth. Good morning Marivic Aliaga, good morning Merinol Sumera. Okay, pagritman Pastor, iti panag-birthday ni Nanay Nelly Pascua inton Sunday, ket iti Apo ti mangipay at adupay nga tawon iti panagkasangay na. Okay, happy birthday Nanay Nelly. Okay, kini Pastor nga Alex Ritua, glory to God kunana. Okay, Sister Wilma Rivera, Sister Delia Aro, kunana Lina Wilchor Valentin, Anje Aquino, Carmelita, kurang ti oras tayong kakabsat isong anagan yulutan. Good morning kada kaya amin Feli Canlas, Mang Rubilin Darok Agustin, good morning kini pa Sir nga Jan Chris Zambrano, happy birthday kay Hama. Nelda Morta, amen, thank you Lord. Nga Sister Leia Caballero, Ruby Rosa Salting, kini Sister nga Judith, good morning kada kay amin dito malig. Thank you very much Sister Judith iti ayat mo. Orepay kini blessing mo. Orepay kini Sister nga Jonalyn Duglayan, Madama Uwibuya Josie Ramos, good morning. Diane Fontanilla, good morning kada kaya amin kakabsat. Agyaman na kiti greetings yo, agyaman na iti pan nakiadayo tilas uti talupulong minutos idi dating nga programa. Kikita tayo tumanin ito ni Lunis ang kakabsat, idi dating matlang nga oras. Ken idi dato ya tenteng istasyon 1143 DZMR. Lawrence Salazar na Bangal daw, iti Biyernes, happy weekend. Anyan nga ragkurag sa kiyag sapa, aga ka na yung itinamnaman. Kapos sa uti ako amang mangenga, iti may sanga radyo amang Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.